Ja ženca jene stajne pravijo, ja bych chcel juno wiedzieć, što kelko od tych, ki su se tedy na tych demonstracjach tak křičeli, kelko od tych bych si ženca svoj čas tedy ruče popšeli. Ten čas jako tajki, albo parę minut w obstojności zawieście nic. To ja też wiem. O tym nie trzeba by docela dyskutować. Ale oni niech przestaną wszystko jenoś dele stoczyć, to, że się dżęca rozniszczać za nasz czas. Kaj się żona tebe że prede tam prawa. Mamy uniwersytetną kliniką, ale nie mamy żadnych swojskich albo domacnych lekarzy. Ty chcesz niekajki termin mieć, to byś pół lata czekać, w tym czasu się nie boi. A tak dalej. Dla do naszego szkolskiego systemu to jest różnie. To jest naprawdę różnie. Nie wiem, choć Lauzyca Runča nie czytał nie się. Nasz OB, to Tobias Schick, z którym się już długo znają, myśmy na ty też w jednej rozmowie tam prawie, tak to dalej nie idzie, co tam stało w tej knarze, w tych szulach, tam są nikt, ja do szuli nie zwierzę, a ci stari ludzie są na drogu nie zwierzę. Gdyż to tam ništo nie czyni. No ponianie, ja nie odboczył wszystko jedno z tymi wukajnikami. Wiedzą, są oni też tam podla. Ale jo dobi so zasadnie ništo zmienić.